Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Базонгӕ ут Паддзахады Аланийы ӕрцӕугӕ цаутимӕ. Студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Хъӕлдзӕгӕй ӕрвитынц сӕ зымӕгон улӕфтбонтӕ. Не мбӕстӕгтӕн хорз фадат фӕзынд нӕ бӕстӕйы алы мӕттагдӕр бынӕттӕй сӕ иу Уӕллаг Ручъы хъӕуы къахдзоныгътыл бырын сахуыр кӕнынӕн. Уый тыххӕй ам ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ацы спорты хуыз цыбыр рӕстӕгмӕ ссис популярон, уӕлдайдӕр фӕсивӕды хсӕн. Ацы хъуыддагӕн бырӕн фӕзуаты ӕвдисӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Хуссар Ирыстоны иууыл рӕсугъддӕр бынӕттӕй сӕ иу Дзауы районы Уӕллаг Ручъы хъӕуы байгом къахдзоныгътыл, дзоныгътыл ӕмӕ сноубордтыл бырыны трассӕ. Абон ардӕм ӕрбамбырд тынг бирӕ адӕм, цӕмӕй сӕ зымӕгон рӕстӕг хъӕлдзӕгӕй арвитой. Бирӕтӕ сӕ къахдзоныгътӕ ӕрбахӕссынц семӕ, фӕлӕ бынаты дӕр фадат ис къахдзоныгътӕ ӕмӕ сноубордтӕ райсынӕн. Афтӕмӕй адӕмӕн ӕппӕт уавӕртӕ дӕр ис сӕ рӕстӕг цымыдисонӕй арвитынӕн. Фыццаг хаттӕн тынг мӕ фӕнды оготоц кӕнын, ме мбӕлттӕ ӕппӕлыдысты ӕмӕ мӕн дӕр фӕндыди. Ӕз иу иросмӕ дӕр уыдтӕн, фӕлӕ ам нӕ цъоны уыдтӕн. Фарон мын нӕ фӕгӕнӕн и рынчыны уыдтӕн, ме мбӕлттӕй куы цыдысты. Фӕлӕ ӕрбацыдтӕн, мӕ уырыссӕгтӕ куыд дзурынц, я в предвкушении. Къахдзоныгътыл ӕмӕ сноубордтыл бырӕн бынат кӕд нӕ республикӕйы нырма хӕрзӕрӕджы фӕзынд, уӕддӕр ацы спорты хуызтӕ адӕмы зӕрдӕйы бацахстой сӕрмагонд бынат. Адӕм куыд зӕгъынц, афтӕмӕй иу хатт дзы куы бацӕуай, уӕд дӕ стӕй ноджы ӕмӕ ноджыдӕр фӕнддзӕнис. Мне очень нравится учиться кататься на сноуборде, потому что это какие-то новые эмоции, новые впечатления, и которые запоминаются тоже потом на всю жизнь. На лыжах я каталась, ну, мне понравилось, но хочется на сноуборде научиться, поэтому я вот стараюсь, как вы видите и наблюдаете. Вот, стараюсь научиться. Скорее всего, вот сейчас они отправятся во второй рейс, так скажем. И потом уже в третий, я надеюсь, я поднимусь уже и оттуда прилечу к вам сюда. Бафиппаинаг ма уый дӕр, ӕмӕ къахдзоныгътыл ӕмӕ сноубордтыл чи нӕ зоны, уыдонӕн фадат ис бынаты сахуыр кӕнынӕн. Ацы рӕсугъд зымӕгон хӕххон бынатмӕ цӕуынц куыд фӕсивӕд се мбӕлттимӕ, афтӕ ӕнӕхъӕн бинонтӕй дӕр. Базыдтам мӕ фыдмӕ, мӕ хоимӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы лыжӕтыл бырын. Нырма основной трассӕйӕ нӕ рабырыдтӕн, фӕлӕ ахуыр кӕнынмӕ мын уже цъусгай уайы. Фадат ма дзы ис хи схъарм кӕнынӕн ӕмӕ хъарм цай бацымынӕн дӕр. Бырӕн кусы ӕнцойбонты 10 сахатӕй 4 сахатмӕ. Алкӕмӕн дӕр фадат ис ӕрбацӕуынӕн ӕмӕ сӕ рӕстӕг хъӕлдзӕгӕй арвитынӕн. Цоциты Фатима, Медойты Ринат, Владислав Пащенко информаци рауагъд абон. Фадат ын фӕзынд кӕрты йӕ уарзон сыхӕгтимӕ сатӕг уӕлдӕфы рӕстӕг арвитынӕн. Низы хатмӕ гӕсгӕ не мбӕстаг Оттаты Захарӕн дӕргъвӕтин рӕстӕг фадат нӕ уыд уынгмӕ рахизынӕн. Ныр йӕ сыхӕгты аудгӕ ахаст ӕмӕ горӕты администрацийы ӕххуысы руаджы йӕ цард хуыздӕрырдӕм фӕивта. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Алина Эльфимова. 80-аздзыд Оттаты Захарӕн дзӕвгар рӕстӕджы уынгмӕ рацӕуын уыд тынг зын. Йӕ низы фӕстиуӕгӕн йын ралыг кодтой йӕ къах, ӕмӕ йын асинтыл бынмӕ рахизын зын уыд. Уавӕр фӕивынӕн горӕты администрациимӕ иумӕ баххуыс кодтой сыхӕгтӕ. Сӕ бон ссис пандус сывӕрын. Уый фӕстиуӕгӕн ныр Захарӕн йӕ бон у хӕдзарӕй уынгмӕ рахизын. Ӕмбахатыдысты ӕмӕ бинонтӕ дӕр хатыдысты саразӕтны нӕ исчи, саразӕтны нӕ исчи ма ме ргуырыдӕмӕ бахатыдыстӕм мӕнӕн виппайд фӕкастис, нӕ дуар нын раивтой, иуылдӕр кандасы подъезд нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн сыхы дуӕрттӕ иуылдӕр подъездты дуӕрттӕ раивтой. Уымӕй дарддӕр нын мӕн ацы пандусы ӕхсӕй фӕрӕзтӕй нӕм фӕкастис Гӕбӕраты Алан ме ргуырыда ӕмӕ нӕм йӕ къухы тыхтӕй ма йӕ зондӕй та фӕкастис, дӕттӕ сварщик сутахӕй нӕ вокзалы. Йӕ сӕрӕнбон бирӕ уымӕн дӕр. Уый ма бузныджы ныхӕстӕ загъта горӕты администрацийӕн ӕмӕ сын Захары уавӕр фӕрогдӕр кӕнынӕн чи баххуыс кодта, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын, сас фылдӕр ахӕм хъуыддӕгтӕ арызсӕуы Ирыстоны уац хуыздӕр Дженис нӕ сомбон дӕр ма ас хабӕрттӕ иуылдӕр иу кӕнын чадӕмӕ. Захары сыхаг Санахъоты Ксения бузныджы ныхӕстӕ загъта ацы хӕрзиуӕг хъуыддаг сыххӕст кӕнынмӕ хуыцы къух чи фӕдаргъ кодта, уыдонӕн. Мӕнӕн ницы условия нӕ бынмӕ нӕ рахизжени ушла кӕй тыххӕй. Огромное спасибо ашы хъуыддаг чи рымысыд, уымӕн дӕр, мӕн Азӕмӕтӕн дӕр чи баххуыс кодта, уыдонӕн дӕр сӕ сӕрӕнбон бирӕ. Захар ӕмкъай Цхуырбаты Клавдия банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕртӕ азы дӕргъы йӕ сӕрыхицау ӕвзӕрста ӕцӕг зындзинӕдтӕ. Уынгмӕ хызт иу къахыл цӕугӕйӕ ӕмӕ тыхст. Нӕхизӕвӕд къохрисгӕ кӕны мӕ осинтӕ хъуамӕ хӕссой, чердӕмдӕр иу къухыл мох, иннӕмӕй йӕхӕдӕг чердӕмдӕртымӕ. Фӕфидыд кодта, в общем, Вадимимӕ ӕрбацыдысты мӕ фӕрайд байд кодтой, фӕрабар-бавар сӕ сӕрӕнбон бирӕ иуылдӕр хицауадӕн дӕр, адонӕн дӕр сӕ бон суыдаид хицауад куы нӕ баххуыс кӕна, уӕд. Сахары истори цӕвиттон у, нӕ алыварс адӕмы хъусдард ӕмӕ аудгӕ ахасты фӕстиуӕгӕн адӕймаджы цард хуыздӕрырдӕм фӕивын кӕй ис, уымӕн. Алина Елфимова, Чехойты Альдина, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Иудзинады арвайдӕн спортивон ерыстӕ ахӕм номимӕ уагъд цӕудзысты мыггӕгты минӕвӕртты хсӕн. Сӕ ауадзыны сӕйраг нысан у рагон ирон хъӕзтытӕ парахат кӕнын ӕмӕ фӕсивӕдмӕ цымыдисдзинад сывзӕрын кӕнын. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг домӕныл ма нымад цӕуы, цӕмӕй йӕ хайадисджытӕ лӕмбынӕг ӕрдзурой сӕ мыггаджы равзӕрды историйыл дӕр. Ныртӕккӕ ерыстӕ ауадзынмӕ цы цӕттӕгӕнӕн куыст цӕуы, уымӕ цымыдис кодта нӕ исӕн къорд. Дыууын фӕндзӕм январы спортивон скъолайы бӕстыхайы уагъд цӕудзысты традицион ӕхсӕнмыггагон ерыстӕ ирон адӕмон спорты хуызтӕм гӕсгӕ иудзинады арвайдӕн. Уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ ерысты хайад райсын сӕ бон у иу мыггаджы минӕвӕртты командӕтӕн. Се сконды хъуамӕ уой, ӕрмӕстдӕр ӕстдӕс азӕй уӕлӕмӕ кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ. Спортивон мадзалы организатортӕй сӕ иу Хуыбиаты Альберт банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы ерыстӕ ахъаз сты рагон ирон спортивон хъӕзтытӕ парахат кӕнынӕн ӕмӕ фыдӕлты ӕгъдӕуттӕ хуыздӕр базонын ӕмӕ фӕсивӕды спортыл цайдагъ кӕнынӕн. Хайад кӕй фӕнды райсын, уыдонӕн ис информацитӕ интернеты ресурсмӕ гӕсгӕ сты бирӕ сайттыл сты спорт молодежь дӕр афтӕ бирӕ ран сты мӕ джис номертӕм ӕус номертӕм гӕсгӕ сӕ бон у базурын. Мӕцӕн уагӕвӕрдтӕ хъӕудузӕдзысты положени сарӕзтам, ас положенийыл дӕр бирӕ фӕкуыстам. Иуыл хуыздӕр уой, цӕмӕй мыггӕгтӕ кӕрӕдзи хсӕн олоныхос кӕной. Мӕ уый дӕр хорз уыдзӕнис. Кӕдджын ӕросӕвӕддӕр иннӕ хатт сӕ хъуыдымӕ сисдзысты. Цъус спортыл чи хӕст у, ноджы тынгдӕр фӕхӕст уыдзӕн спортыл. Спорт кӕй нӕ фӕнды, уымӕ спорт афтӕ нӕ у дӕхи ӕфсӕйнӕгты бын фӕкӕн, фӕлӕ кӕмдӕр росӕвджынӕ къохӕй о тухкӕнджа кӕнӕ куыддӕртӕ чидӕртӕ ма цъус ӕцӕгӕн нӕ ног цидӕр фӕтыхджындӕр уыдысты ма кӕн мойноз уый охӕм овӕртӕ вӕццӕ ноджы уыдон дӕр фӕндджын хайад райсын мӕ курӕг дӕн ӕрбосӕт мӕ ус бӕрӕгбон имӕ саразӕм. Программӕмӕ гӕсгӕ йӕ хайадисджытӕ хъуамӕ сӕхи равдисой ирон адӕмон хъӕзтыты, зӕгъӕм, дуры ппарын, фатӕй ӕхсын, бӕндӕн ивазын ӕмӕ ӕндӕртӕй. Мӕнӕ ис фолия туаталон кӕсы йӕ журымӕ чъупп дӕр, иураздӕр фыдӕлтӕ хъазыдысты уымӕ. Мӕнӕ фысы сармыл зды бакодтой дыууӕ сомигон сты къахӕйӕ тӕпп-тӕпп кӕны ссас фылдӕр цырӕхсай уӕзты нӕччӕгӕн хуыздӕр дженис. Фылдӕр ӕмӕччӕгӕн ӕмхӕст сты идитӕ футболисттӕ ӕччӕгӕн. Ӕхсӕз хуызы сты чъупп, Мос-рестлинг ума хъили ивозӕн, къанат ивозӕн, кӕрӕдзи ивозӕн, бост-рестлинг кӕсы хуйнӕ, дуры ппарӕн мӕнӕ мейтбол кӕсы дженисмӕ, къанат. Дыууӕ азы размӕ ахӕм ерыстӕ фыццаг хатт уагъд цыдысты Цӕгат Ирыстон-Аланийы. Уым хайад райстой бирӕ мыггӕгты минӕвӕрттӕ, фӕлӕ хорз спортивон цӕттӕдзинад равдыстой Хуыгатӕ, Зӕгъойтӕ ӕмӕ Хуыбиаты мыггӕгты минӕвӕрттӕ. Бацахстой фыццаг, дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг бынӕттӕ. Фолиа сӕ готтог ӕфсымӕртӕн сӕ сӕрӕнбон бирӕ ахӕм хъуыды сӕ сӕры магъзы кӕй ӕрцыдис, уымӕ уыцы зондджын митӕн кӕй рацыдис мӕ сты ахӕм адӕм, кӕд уынӕттӕгӕн Ирыстонӕн хорз фӕнды. Мӕ дыууӕ азы размӕ мах хайад райстам, нӕ мыггаг фехъуыстам ӕй, тынг нӕ бацымыдис кодта. Нымол фыццаг аз цъус зындӕргонд уыдис, агуырдтам, расу-басу кодтам, фарстам. Фӕлӕ тӕрӕг куыддӕр чидӕр хуызты мидӕг нӕ басис нӕ бонмӕ, сӕмӕй ӕрӕмбырд кодтаиккам. Уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ ма ӕнӕмӕнгхъӕуӕг домӕнтӕ сты, цӕмӕй хайадисджытӕ лӕмбынӕг ӕрдзурой сӕ мыггаджы равзӕрды историйыл, кӕцӕй рацӕугӕ сты, стӕй се рвадӕлтӕ чи сты, ӕрдзурой сӕ мӕсгуытыл ӕмӕ ныридӕгӕн цы уавӕры сты, ӕппӕт уыдӕттыл. Уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцӕудзысты ӕхцайы фӕрӕзтӕй. Отаты Алена Коцты Рауль Ӕрсойты Заремӕ информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕстӕсӕм январы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕсаст мит, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй ӕхсӕвы 2 градусы. Ивгӕсаст уыдзӕн Дзауы районы дӕр мит. Уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 1, ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 3, ӕхсӕвы 4 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ивгӕ мит, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 0, ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 0, ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдмал нӕ радон фембӕлдмӕ.